20 tahun yang lalu, tepatnya 26 Desember tahun 2004 ya. Peristiwa itu berlaku ketika Aceh waktu itu sedang bergolak dengan Kerajaan Pusat Jakarta ya. Dan waktu itu kami ada perintah berkurung, tidak boleh keluar malam. Dan kita tengok jet-jet pejuang ya, kereta kebal ya, kemudian juga tentara-tentara dan polis yang sangat banyak askar ya. Dan kalau selepas maghrib kita dah tak keluar rumah. Dalam pukul 11 tu malam kita dengar suara tembakan, suara bom dan sebagainya. Besok pagi-pagi kita akan tengok mayat bergelimpangan tepi sungai, tepi longkang, tepi jalan. Begitulah keadaannya waktu itu. Bahkan menjelang tsunami itu memang makin dahsyat perang berlaku dan perintah darurat militer atau berkurung waktu itu. Nah, jadi perang yang panjang itu 30 tahun ya, pemberontakan Aceh Merdeka waktu itu, GAM ya waktu itu, dan meninggal waktu itu 30 ribu orang masyarakat Aceh. Banyak yang menjadi janda, yatim piatu dan sebagainya. Sia-sia karena perang itu ya. Jadi bagaikan gajah yang bergaduh, maka yang terpijak itu semut ya. Askar yang bergaduh dengan GAM, kemudian yang menjadi korban itu adalah orang-orang yang tidak berdosa pada masyarakat biasa. Maka Allah sebenarnya bila berlaku satu perperangan atau pertelingkahan di dalam masyarakat, di dalam umatnya, hambanya, Allah berikan peringatan-peringatan tapi tak dengar, akhirnya Allah campur tangan. Nah, ini di antara hikmah berlakunya tsunami ya. Jadi berlakunya itu pada pagi Ahad, macam inilah kita pagi Ahad ya. Waktu itu pukul 8 pagi, pukul 8 pagi ya. Kita dalam keadaan hari cuti, masih bersantai di rumah-rumah sebahagiannya ya, tidak pergi kerja dan sekolah. Tiba-tiba berlaku satu gegaran yang amat kuat ya, 8.9 skala Richter kalau di Bandar Aceh. Sedangkan di pusat gegaran itu di bagian barat Aceh itu adalah 9.3 skala Richter. Rekod ya. Sebelum ini Aceh memang kerap juga Indonesia ni gempa-gempa tapi tak sebesar itu. Jadi gempa itu kalau kita berdiri ya, kita akan jatuh. Begitu kuat gempa itu. Dan kita tengok pokok-pokok tiang-tiangnya, tiang elektrik seperti inilah pokok-pokok. Waktu itu pagi itu saya sedang riadah pagi di tengah bandar ya. Saya tengok bangunan-bangunan kerak bunyi ya. Pokok-pokok seperti ini ya, tiang elektrik seperti itu ya. Dan di padang itu ramai orang sedang riadah pagi bersenaman ya, tidur berniaran. Dan ada seorang yang azan juga ya. Kemudian setelah reda sedikit gempa itu, saya pun ambil motor, pergi dengan motor, pergi balik ke rumah. Sepanjang perjalanan itu saya tengok ada beberapa bangunan yang roboh. Ada hotel ya, bangunan kedai dan sebagainya. Tapi kebanyakan bangunan masih utuh lah, ya, tidak roboh. Nah kemudian setelah itu saya balik ke rumah, saya tengok rumah alhamdulillah baik, tak ada apa-apa. Saya sempat telefon kawan-kawan. Kalau handphone tak boleh guna dah, telefon rumah masih boleh, telefon kawan-kawan. Waktu itu saya buat kumpulan nasyid di Aceh namanya Kausar. Sepatutnya pagi itu kami redah pagi setiap hari Ahad untuk latihan pernafas, latihan nasyid. Tapi pagi itu mereka tak dapat pergi. Saya tanya macam mana keadaan, okey semua mau okey basnya. Lebih kurang 20 minit dari berlaku gegaran besar itu, rumah saya di Lampulau itu di Bandar Aceh ya, tak jauh dengan pelabuhan ikan. Jadi dari laut, jeti laut, ada jeti tempat ikan dinaikkan. Waktu pagi itu ramai orang membeli ikan ya. Dan tiba-tiba orang bertempiran lari dalam keadaan yang sangat menakutkan, yang jalan kaki, naik motor, naik basikal, naik kenderaan sambil horn. Tin-tin-tin macam tu horn gitu kan. Sambil memekik. Air laut naik, air laut naik, air laut naik ya kan. Jadi kita pun tengok air laut naik, tak pernah berlaku air laut naik walaupun tempat kami itu tak jauh dengan laut. Lebih kurang 4 km dari laut ya. Yang ada air laut pasang, dan kalau pasang pun tak pernah sampai kawasan taman perumahan kami itu ya. Jadi dalam keadaan seperti itu ya, saya pun tengok ke hujung jalan sana ya, di jalan depan rumah saya tu, ke hujung nampak sungai. Sungai itu tiba-tiba kapal kapal-kapal nelayan banyak di situ. Kemudian seperti kapal-kapal ni lah kata kita anggap, kapal-kapal ini naik ke jalanan, ke atas jalan, dibawa ke jalan. Saya pun terkejut. Air hitam bawa kapal ke atas daratan. Kiamat ni, ya kan? Jadi saya pun masuk ke dalam bilik, saya ambil travel bag, saya ambil kain pelikat, letak atas katil. Waktu itu saya harap mungkin kalaupun ini air pasang ya, kita tak tahu apa yang datang, air pasang mungkin separuh lutut lah, adalah kain untuk sembahyang nanti. Jadi saya selamatkan kain sembahyang itu letak atas katil. Bila saya keluar, saya tengok air hitam mengalir ke arah rumah ya. Kemudian saya pun ingat ada pasport, saya nak pergi Malaysia ya. Setengah jalan nak ambil pasport, almari dalam bilik, saya cakap tak payah ambil lah. Saya keluar memang air mengalir. Rumah saya 1 tingkat, rumah jiran saya 2 tingkat. Jadi kami 5, ayah, mak, saya anak sulung dengan adik-beradik 5 orang. Kami naiklah ke tingkat 2 rumah jiran sebelah dengan jiran-jiran yang lain ya.
Saya tutup pintu pagar dia, pagar macam ni, ya. Saya tutup, saya lari, dikejar oleh air. Dikejar oleh air, nak naik tingkat 2, sampai ke tingkat 2 sudah separas leher. Kita anggap tingkat 2 seperti ini, ya, separas leher dah. Di tingkat 2, ya. Jadi kami pun di atas tingkat 2, di ruangan atas ini kami tengok ke tengah di tingkat cermin sana air yang tinggi, ya kan? Maka waktu itu saya terfikir hari ini hari kiamat, hari terakhir bagi kami. Kemudian ayah bercakaplah, ini hari terakhir kita bermaaf-maafan. Kita pegang tangan ayah mak adik tu, kemudian ambil tangan mak cium. Mak minta maaf, ayah minta maaf macam itulah. Dia kata ayah, ini hari terakhir kita meredoi kata ayah. Waktu itu memang hari kiamat, tak cakap apa, tak tahu nak buat apa kan. Hari terakhir tak boleh buat apa dah, ya. Kemudian saya berfikir kan, kiamat ini ada tanda-tanda alamat kiamat yang belum semuanya sampai. Ini bukan kiamat, ini musibah, ini bala, ya kan. Dan itu yang membuat saya kuat, ya. Kemudian saya berdoa pada Allah, ya Allah, kalau hari ini hari terakhir bagiku, ya Allah, aku redha ya Allah. Tapi kalau engkau berikan peluang ya untuk taubat, berikanlah peluang itu ya Allah. Waktu itu saya berdoa, ya. Waktu itu tiba-tiba saya diberikan satu kekuatan, saya tengok ke tingkap, rumah hanyut, kapal hanyut, orang hanyut sebagainya. Saya bercakap dalam diri saya kena naik ke atas lagi nak selamatkan diri. Kemudian di tingkat 2 itu saya buka pintu tingkat 2, dia ada balkoni, ya. Kemudian saya pegang di tiang, ya, di tiang. Saya menataplah rumah-rumah yang rubuh, kapal-kapal yang hanyut, orang hanyut, ya, pokok-pokok yang hanyut. Saya tengok, Masya Allah, dahsyat, ya. Kemudian saya berfikir ini bukan kiamat, saya kena selamatkan tempat tinggi lagi, ya. Tapi nak naik ke atas ni saya boleh naik seorang, tapi macam mana mak, ayah, adik dan jiran-jiran ada 20 orang di situ, di tingkat 2 itu, ya kan. Termasuk yang tuan rumah punya rumah itu. Sedang saya berfikir-fikir seperti itu, maka saya paling ke kiri, tiba-tiba datang satu kapal. Anggaplah kapal datang, ya. Kapal hitam, dia pusing. Tiba-tiba dia berhenti di sebelah, di dekat tingkat 2 rumah tadi itu, ya. Dan pada pandangan saya seolah-olah kapal ini ada yang bawa, ada nakhoda dia. Kemudian kipas dia tu macam hidup. Jadi dia macam nak landing di sebelah rumah kami itu, tingkat 2 tadi. Kemudian dia berhenti, ya. Saya pun cakap, ada kapal datang. Yang saya ingat kapal ini nak tolong kami, nak bawa jalan, ya. Jadi kemudian saya buka pintu, seorang kawan lompat ke atas kapal. Kemudian saya tarik satu-satu, saya sorong ke atas, dia pun tarik di atas. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian seterusnya, last saya naik dengan tali ke atas kapal. Sampai ke atas kapal, ya. Rupanya di belakang rumah ada rumah tingkat 2, di atas bumbung. Mereka pun lompat. Semua dalam kapal berjumlah 54 orang. Ya, ada yang dewasa, ada budak-budak umur 6 bulan, ada nenek-nenek dan sebagainya lah, ya. Anak-anak kemudian umur 3-4 tahun, ya, berkumpul semua dalam kapal itu, ya. Rupanya kapal itu tak ada yang bawa, kapal hanyut, kapal kosong, ya. Kemudian kapal tu dah tersadai, ya. Di atas tu kami ingat nak jalan, rupanya tak jalan. Dia langgar bumbung tu, dia stuck di atas bumbung kapal itu, ya. Jadi kemudian dari arah sana datang lagi gelombang. Dari laut lepas tu kita gelombang tinggi macam gunung, ya. Macam gunung tinggi itu, datang gelombang dari jauh kan. Jadi orang tengok gelombang, ombak, gelombang semua tunjuk kan. Saya tak tahu apa-apa, yang nangis-nangis, yang doa-doa, berjasin. Saya hadaplah, anggaplah ini kapal, ya, ujung kapal ni. Ini belakang kapal menuju ke sana, ya. Jadi saya hadap, saya azan, ya. Allahu Akbar sampai akhir. Masya Allah, gelombang tu pecah, ya. Kemudian 1 jam datang lagi, bergulung lagi kan. Saya azan lagi, gelombang tu pecah situ. Tapi dia di bawah kapal dia jalan mengalah ke tengah bandar, dia tinggi lagi. Seperti itu berkali-kali, ya. Jadi saya tengoklah kami di atas kapal ni, ya. Orang hanyut, tolong ambil tali, ya. Pun baling tali dekat dia, tapi air terlalu laju, ya. Kemudian rumah hanyut, kapal hanyut dan bergelora dahsyat gelombang itu yang hitam. Kemudian datang satu sampah yang besar rumah hanyut. Di atas sampah yang besar itu ada satu baby 3 tahun, ya. Dia terbuka baju dia, mama, kata dia, papa kita pun nak tolong, ya Allah, nak tolong macam mana, berenang tak mungkin kita nak berenang kan. Kemudian bergulung-gulung, di depan mata kita baby itu hilang. Seperti itu, ya. Jadi dalam keadaan sudah panik, takut, dalam keadaan tak menentu itu kan. Di atas kapal itu rupanya banyak tong-tong yang kosong. Kita pun ambil tong kosong tu, ikat dengan tali. Duduk semua duduk ni, duduk rapat-rapat. Kemudian duduk tu jangan supaya kapal tak terbalik. Kita semua berpegang pada tali dan tong itulah. Kalau kapal terbalik maksudnya kita ada pelampung lagi, ya.
Singkat ceritanya, tadi baju dah basah, rumah dah tenggelam, kawasan tu semua dah basah, matahari pun naik, dah terik, dan baju tadi pun kering dah. Belum sarapan pagi, ya kan? Kemudian tengok-tengoklah dalam kapal ni apa. Kita pun punggah-punggah dalam kapal, buka. Dapat satu beg. Dalam beg itu ada kain pelikat, ada baju t-shirt. Gantilah beg yang basah-basah. Buka-buka lagi, dapat satu tong air. Memang dahaga sangat, tapi airnya air masin rupanya. Buka-buka lagi, dapat satu parang dengan satu jak air, kan? Tak tahu nak buat apa ya. Jadi yang doa-doa terus, zikir-zikir terus, dan matahari makin meninggi ya. Kemudian gelombang tu pun berkali-kali, tapi tak sebesar yang awal tadi. Sehingga akhirnya rupanya lepas zuhur, bila datang gelombang tu, hanyut satu tandan kelapa muda. Seperti ini ya. Kami gapai, dah ada parang semua, kita belah, itulah air kelapa muda kita minum selepas dahaga, dan isi dia kita makan sebagai sarapan pagi tadi. Ya. 54 orang Zat. Jadi satu tandan lebih kurang dalam 7 kelapa muda Zat, yang dihanyutkan di air tu ya, air tsunami itu.